Olá, belun sira hotu, eleisaun prezidensiál besik ona. Ne'ebé sei hala'o iha dia 19 de março, husu ita-boot sira-nia kontribuisaun, husu mós ita-boot sira-nia konsiénsia atu halo tuir protokolu saúde. Nu'udar joven ida, ita mós tenke halo tuir protokolu saúde nian. Tan ne'e, keta haluha lori hand sanitizer, molok atu bá tuir votasaun. Bainhira bá fatin votasaun, keta haluha mantein distánsia fíziku pelumenus 1 metru. Atu proteje ita-nia an no ema seluk husi coronavírus, keta haluha uza máskara molok atu tuir votasaun. Husu ba maluk Timor laran tomak, keta haluha bá simu vasina ba dala tolu. Keta haluha proteje nafatin ita-nia an, proteje ita-nia família husi vírus COVID-19, ho tuir protokolu saúde nian, distánsia sosiál, uza máskara liuliu iha fatin fexadu, fase liman beibeik liuliu antes kaer matan, inus no ibun. Mantein ita-nia saúde ne'ebé di'ak, hodi bele partisipa iha eleisaun prezidensiál.